שלום וברכה, אייבערשטער העלפן מען גייט שוין אריין אין שבועות, נאך אפאר מינוט איז שבת קודש, מוצאי שבת איז שבועות, שוין גערעדט אביסל היינט, אייבערשטער העלפן נאך אנגרייטן צו די גרויסע קדושה. מ'וועט זאגן פאר מען גייט אין קדושת לוי ווייטער, מ'וועט זאגן אפאר זייטיגע זאכן. איין ענין איז טאקע היינט געווען ביי א איד ר' מרדכי באמבערגער פון לונדון, וואוינט אין ירושלים לעצטנס, און גערעדט פון דעם וואס איך האב געזאגט, וואס איך זאג אלעמאל, פה תהא קבורתכם, חס ושלום, נישט דער אייבערשטער קומט סטראשען, נאר שוין גערעדט באריכות די גאנצע זאך, אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט פאר א געוויסע מטרה, און דער אייבערשטער איז נישט מחויב צו האלטן די וועלט, דער אייבערשטער האט זיך אויסגענומען יום השישי ו' סיוון, און ממילא אז די אידן וועלן נישט מקבל זיין די תורה, האט כביכול דער אייבערשטער מער נישט קיין ענין צו האלטן די וועלט, נישט ווייל מען גייט ענק הרג'נען, אטאמאטיש פה תהא קבורתכם, אז די וועלט גייט צוריק לתוהו ובוהו, אטאמאטיש פה תהא קבורתכם, ס'גייט מער קיינער נישט בלייבן אויף די וועלט, ס'איז נישט קיין ענין פון א עונש, דער אייבערשטער איז קיינעם גארנישט מחויב. דאס זאג איך שוין אסאך מאל, כעין זה האב איך שוין אויך געזאגט אמאל אזא א ענליכע זאך אביסל, וואס שטייט א גאנצע אריכות אז משה רבינו האט געוואלט אריינגיין אין ארץ ישראל, כאטש די עצמות, די עצמות זאלן אריינגיין, און אפילו ער זאל נישט זיין קיין רבי, און כאטש טרעפט מען אין מדרש האט ער סתם אזוי געוואלט בלייבן לעבן, אבער דער אייבערשטער האט די אלע זאכן נישט געוואלט. כידוע די אלע ענינים פארוואס ער האט נישט געטארט אריינגיין לעבעדיג אין ארץ ישראל, און פארוואס אפילו די עצמות אויך נישט, כדי ער זאל שטיין מכניע זיין יעדע יאר ביי די קליפה פון בעל פעור וואס וויל מקטרג זיין זאל ער עס קענען מכניע זיין, עס מוז זיין נאר דער גרעסטער צדיק מובחר הבריאה ווי משה רבינו וואס ער קען עס מבטל זיין. און אפילו און אפילו סתם אזוי בלייבן לעבן איז אויך נישט געווען דא, ס'שטייט א גאנצע אריכות וואס דער אייבערשטער האט אים געזאגט אז יעדער איינער מוז שטארבן פון חטא פון עץ הדעת, האט ער זיך געטענה'ט יעדער איינער האט עבירה איך האב נישט קיין עבירה, האט אים דער אייבערשטער כביכול פון אונטער די ערד האט ער אים אויסגעטראפן א עבירה אז ער האט געהארגעט דעם מצרי. פרעגט ער כביכול איך האב דאך געהארגעט וועמען מען דארף הרג'נען, דו הרג'סט דאך אויכעט. זאגט אים דער אייבערשטער ווער ס'קען געבן לעבן ער קען הרג'נען, ווער ס'קען נישט געבן לעבן קען נישט הרג'נען. אפילו א צדיק ער מאכט תחיית המתים ווי דער רבי ר' מיילעך מסביר איז זיך מדבק אין חי החיים אבער ער געבט עס נישט פון זיך, די לעבן ליגט נאר ביים אייבערשטן. האב איך מסביר געווען די עומק הענין אז די פשט פון דעם איז, דער אייבישטער אז ער הרג'עט א מענטש חס ושלום, הייסט נישט אז ער הרג'עט אים, ער הערט אים אויף צו געבן לעבן. אבער משה רבינו זאל זיין דער גרעסטער צדיק אז ער הרג'עט איז די פשט ער האט געהרג'עט. דאס איז נאר דאס איז נאר דרך אגב. אבער ער האט געזאגט ר' מרדכי באמבערגער א שיינע זאך. אז זאגט ער, די אידן, ס'איז געווען ווען די אידן זענען נעשה ונשמע מ'איז מקבל די תורה מרצון, איז דעמאלטס אפילו מען דארף אנקומען אין פלעצער וואס איז נישט באטאמט לערנט מען זיך נישט, האלטן זיך די אידן שטארק מיט זייער אידישקייט, פארוואס? ווייל זיי האבן עס מקבל געווען מרצון. אבער ווען א מענטש איז מקבל אבער ווען א מענטש איז מקיים די תורה געצווינגענערהייט, ער האט עס נישט מקבל געווען, געצווינגענערהייט איז ער מקיים די תורה, דעמאלטס ווען ער קומט אן, ס'קומט אין שוואכע זמנים, ער קומט אן אין נישט קיין גוטע פלעצער, ווערט ער נאכגעשלעפט און ער גייט מיט מיט די ווינט. ממילא דאס האט זיי דער אייבערשטער געזאגט, זאגט ער, אם תקבלו את התורה, עטס וועטס מקבל זיין די תורה מרצון, איז דעמאלטס קענט עטס זיך דרייען אין די גאנצע וועלט, די אידן האבן תיקונים אין די גאנצע וועלט, און זיי וועלן נישט ווערן נאכגעשלעפט. אבער חס ושלום אז נישט, זאגט ער חס ושלום, זאגט ער פה תהא קבורתכם, וועט מען מוזן מאכן א געטא, און עטס וועטס בלייבן דא אויף איין פלאץ, עטס זאלטס זיך נישט דארפן לערנען פון די גוים. דאס איז דער ענין ווען די אידן, עס קומט אזא הייליגע שבועות, די אידן זענען מקבל די תורה מרצון, איז סיי אין וואס א מצב ווי דער מענטש קומט אן, וועט ער אלעמאל מקיים זיין די תורה. די עיקר איז די אפעטיט, א מענטש זאל, א מענטש זאל וועלן, א מענטש זאל וועלן מקיים זיין די תורה מרצון. ודברי פי חכם חן שפתים יישק. ס'דא אסאך זאכן צו שמועסן ואין כאן המקום להאריך. די הייליגע שבועות איז א מורא'דיגע אור וואס אידן זענען זיך מתחבר צו דעם אור. מען גייט יעצט אריין אין מלכות שבמלכות, קען מען מעלה זיין למפרע אלעס, ווייל מלכות איז אלעס מעלה, מלכות איז נישט קיין זאך פון זיך אליין, דלית לה מגרמה כלום, דאס איז כולל פון אלעס, און מלכות שבמלכות איז מעלה די גאנצע מלכות, און מלכות באופן כללי דאס איז מעלה אלעס למפרע, און ממילא מלכות שבמלכות דאס איז די עיקר וואס איז מעלה אלעס למפרע. דאס קען זיין וספרתם לכם איז אותיות מלך, דאס איז בחינה פון מלכות, און ווי מיר שמועסן בפרט מלכות שבמלכות. דאס האבן מיר גערעדט נעשה ונשמע, וואס די גרויסע אור פון נעשה ונשמע הייבט זיך שוין אן פון פורים, דער ענין פון קימו וקיבלו, און אזוי גייט מען ווייטער שלושים יום קודם החג, ביז מען קומט אן סדר נאכט, ונשמע קולו בבואו אל הקודש, מען גייט אריין ביים סדר נאכט. און דעמאלטס איז מען ארויס פון מ"ט שערי טומאה מיטאמאל באתערותא דלעילא, אבער שפעטער וספרתם לכם דארף מען אליין ארבעטן יעדן טאג אויף נאך א שער פון מ"ט, מתקן זיין נאך א שער פון מ"ט, און אזוי ווי מען גייט ארויס פון איין שער פון די קליפה גייט מען אריין זה לעומת זה גייט מען אריין אין די קדושה. און ונשמע פתגם המלך, מ'האט שוין גערעדט די אלע זאכן וואס ס'גייט ארויף, ס'גייט ארויף אויף שביעי של פסח איז א בחינה פון מלכות וואס דאס איז גדלות שני, אבער די עיקר איז די גדלות שלישי וואס דאס איז שבועות וואס דאס האט א קיום. ונשמע פתגם המלך איז די וואך פון מלכות, כי רבה הוא וכל האנשים יתנו קול ועלינו מגדול ועד קטן. אפילו ווען האסט זיך נישט מיטגעכאפט ביי די ספירה די גאנצע צייט, אבער ווען מ'קומט צו די פתגם המלך די וואך פון מלכות, און בפרט ווען מיר שמועסן מלכות שבמלכות, וכל האנשים אפילו ווען האסט זיך נישט מיטגעכאפט ביז יעצט, יעצט קען מען אלעס מתקן זיין, יתנו קול ועלינו מגדול ועד קטן. בפרט אז דער מלכות שבמלכות קומט אויף שבת, וואס שבת אליין איז בבחינת מלכות שבת מלכה שעה. הכל מודים בשבת ניתנה תורה, שבת קען זיין די ריכטיגע הכנה צו מתן תורה, דער שבע שבתות תמימות צו מתקן זיין למפרע די אלע שבע שבתות. אבער נאכמער בעומק הענין ונשמע פתגם המלך, ווען מען קומט אן דאס איז די עיקר תיקון פון שבועות איז דער שלימות פון מלכות וואס דאס איז כתר מלכות. שבועות כידוע אז מען איז נישט מפסיק פון תיקון ליל שבועות ביז נאך כתר, דעמאלטס איז מען זוכה צו די ריכטיגע קבלת התורה אז ס'זאל משנה זיין די גאנצע לעבן פון דעם מענטש, ס'זאל משנה זיין די גאנצע יאר פון דעם מענטש, ס'זאל משנה זיין די קאפ, ס'זאל משנה זיין די גישה, דאס איז דאס דאס איז אלעס אבער תלוי אין די הכנה, בפרט אין די הכנה פון דעם שבת, אין דעם איז תלוי דער שבועות. ונשמע פתגם המלך, דאס איז דער שלימות פון מלכות, דער כתר, דער תיקון וואס ס'ווערט, שטייט דארט בעטרה שעטרה לו אמו, ווען ווערט דער גרויסער תיקון פון כתר? ביום חתונתו ביום שמחת לבו. איז איינס, שטייט אין חזל ביום חתונתו דאכט זיך דאס איז דאס איז ראש חודש ניסן דאס איז געווען די עשר עטרות, און ביום שמחת לבו צו פארקערט ביום שמחת לבו דאס איז שבועות, וואס דעמאלטס איז געווען ביום חתונתו דער אייבערשטער האט חתונה געהאט מיט אונז, און די אלע זאכן חזר'ט זיך איבער יעדן שבועות, און דעמאלטס ווערט בעטרה שעטרה לו אמו דער תיקון פון כתר. און דעמאלטס ווערט דער תיקון פון כתר די פשט ונשמע פתגם המלך אשר יעשה לך כל מלכותו כי רבה הוא, אשר יעשה מלשון תיקון דער תיקון פון דער מלכות דער כתר וואס ס'ווערט וואס ס'ווערט שבועות כי רבה הוא דאס איז דער גרעסטער תיקון מ'האט נישט קיין השגה וכל האנשים יתנו יקר יקר דאס איז תפילין דאס איז כתר עוטר ישראל בתפארה וכל האנשים די נידריגסטע מענטשן אז ער איז נאר א איד און מאמין אין שלושת עשרה עיקרים קען יעדער איינער כביכול געבט א כתר פארן אייבערשטן כתר יתנו לך ה' אלוקינו מען האט נישט קיין השגה, דער נידעריגסטער איד האט א כח שבועות צו געבן א כתר פארן אייבערשטן, וכל האנשים יתנו יקר ועלינו מגדול ועד קטן. אבער דאס איז אלעס תלוי ווי מיר שמועסן אין די הכנה דרבה פון דעם שבת. מען האט שוין גערעדט אסאך מאל די ענין וואס איז דא, מען זאגט עוטר ישראל בתפארה, די אלע זאכן וואס איז געווען דעמאלטס חזר'ט זיך איבער פסקה זוהמתן און כולם נתרפאו, ווי מען זאגט ביי כגוונא יעדן שבת, אז שבת איז נישטא קיין סטרא אחרא ממילא איז נישטא קיין דינים. אזוי ווערט בפרט א שבת פאר שבועות, אוודאי ס'ווערט פסקה זוהמתן ס'איז נישטא קיין סטרא אחרא, ממילא איז מער נישטא קיין דינים און קיין צרות, ממילא איז כולם נתרפאו, ס'ווערט לעכטיג פאר נשמות אויף די וועלט און אויף יענע וועלט. און מען קומט אן צום אמת, אז מען איז מקבל די תורה ריכטיג קומט מען אן צום אמת. ווי איך האב שוין אסאך מאל פארציילט פון רבי'ן קרעטשמער רבי, אז ס'איז געווען נאך מען האט געעפנט די קאמוניזם, איז געווען עפעס א שמועה אז מען האט געטראפן זיין טאטן לעבן דארט ווי ער דרייט זיך אין רוסלאנד, וואס איז אוודאי געווען שטותים, ווייל וויבאלד מען האט נישט געוואוסט ווען ער איז אוועק, שפעטער האט מען שוין געהערט ווען ער איז אוועק, ער איז אוועק נאך די מלחמה גלייך, מען ווייסט ווי ער ליגט אויכעט, אבער דעמאלטס האט מען נישט געוואוסט, איז געווען אזעלכע שמועות. איז איינער צוגעקומען צום רעבן אזוי נאך שבועות און ער זאגט פארן רעבן אז מ'דארף עפעס זעהן צו טוהן וועגן רעבנ'ס טאטן, זאגט אים דער רבי מסתמא האסטו נישט מקבל געווען די תורה, וואלסטו מקבל געווען די תורה אמת זו תורה, די תורה דאס איז אמת, וואלסטו אנגעקומען צום אמת. א מענטש איז מקבל די תורה באקומט ער א שכל הישר און א בחינה פון רוח הקודש אז ער ווייסט אין יעדע זאך קען מען וויסן דעם אמת. אמאל איז געווען אז דער רבי האט מיר אמאל געבעטן עפעס, און איך האב נישט פארשטאנען, איך האב נישט געברענגט די ריכטיגע זאך, האט ער מיר אנגעשריגן, האב איך אים געזאגט איך האב נישט פארשטאנען, האט ער געזאגט אז מען דרייט זיך ביי מיר דארף מען האבן רוח הקודש, א מענטש איז מקבל די תורה קומט ער אן צו אמת, האט ער על כל פנים די בחינה פון רוח הקודש לכוון אל האמת לאמיתה של תורה, און לכוון אל האמת אין יעדע זאך במילי דעלמא ובמילי דשמיא, ויהי דוד וכל דרכיו משכיל והשם עמו, אלעס איז תלוי אין די מתן תורה, און די מתן תורה אליין איז תלוי בשבת ניתנה תורה איז תלוי אין דעם שבת פריערט. שטייט אין מדרש, כ'האב עס נישט געזען אינעווייניג, כ'האב עס געהערט פון רבי שלמה זלמן בענעדיקט שליט"א, דער תפארת שלמה ברענגט עס אראפ, עפעס אזא לשון שטייט אין מדרש, בשעה זאגט ער שאמר הקדוש ברוך הוא אנכי השם אלוקיך, און דרך אגב שטייט אין א אנדערע מדרש האט משה רבינו געזאגט דעמאלט שלא עשני גוי. דאס איז נאך א שמועס דאס נישט אויף יעצט, אבער די פשט פון דעם איז, ווען א איד איז זוכה צו די אמונה, בא חבקוק והעמידן על אחת וצדיק באמונתו יחיה, איז ער שוין א איד. סיי וואס, איז ער נאר א מאמין אין שלושת עיקרים איז ער שוין א איד, און ער קען שוין זאגן שלא עשני גוי. און דאס מיט דעם דארף מען זיך פרייען זיך אליין, און אוודאי מען דארף יעדן איד דן זיין לכף זכות, איז ער נאר א מאמין אין שלושת עיקרים, אפילו גייט ער נישט פונקט אין מיין קאפ, און אפילו גייט ער נישט פונקט אין מיין רבינ'ס קאפ, אבער גלייבט ער אין שלחן ערוך, ער איז א מאמין אין שלושת עיקרים, איז ער שוין נישט קיין גוי. און דאס איז א געוואלדיגע זאך וואס ס'שטייט דארט אפילו אין בכם אלא זכות שאתם אומרים שמע ישראל קענט איר שוין געווינען ביי די מלחמה. א איד איז א מאמין וועט ער אלעס אריבערגיין, כדי אין והאמונה שהאמינו בי. ממילא איז דאס איז די לשון וואס ס'שטייט דארט. און דער אייבערשטער זאגט אנכי השם אלוקיך האבן די אידן שוין געזאגט שלא עשני גוי. אבער ס'איז דא נאך א מדרש וואס ס'שטייט אז ווען בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא אנכי השם אלוקיך נקבע אהבה, כ'דענק נישט אמונה צו אהבה, דאכט זיך מיר אהבה, נקבע אהבה בלבבם. פשט מיטן דיבור אנכי השם אלוקיך וואס ס'ווערט נתעורר יעדן שבועות, אזוי ווי מ'האט שוין דערמאנט ביי די פריערדיגע שיעורים, אז אזוי ווי מ'האבן גערעדט די ביידע די זעלבע קשר אויכעט ראש השנה און אויכעט שבועות. אז אזוי ווי מען האט גערעדט אויכעט לגבי דעם פסוק יום השישי און מען האט א קשר לגבי שבועות און ראש השנה און לגבי דעם ענין אויכעט פארשידענע ענינים וואס ס'כאפט א קשר אזוי ווי ראש השנה איז א מחלוקת צו בניסן נברא העולם צו בתשרי נברא העולם דאס איז די מחלוקת וואס איז געווען דעמאלטס אבער כהיום איז זיכער אז די בריאה איז זיך מתחדש ממש יעדע יאר ראש השנה בתשרי דערפאר איז דער יום הדין דאס איז ראש השנה. די זעלבע זאך שבועות, ס'א מחלוקת וואס איז געווען דעמאלטס, אבער כהיום איז זיכער אז ו' סיוון, יעדע יאר ו' סיוון בעצם היום הזה ווערט ממש א נייע התחדשות פון מתן תורה, און דאס דארף מען וויסן ווען מען נוצט אויס דעם טאג וקראתם בעצם היום הזה, יעדע רגע פון דעם טאג קען מען פועל'ן ישועות ברוחניות ובגשמיות, און בעיקר אידן נוצן אויס דעם טאג אויף אחת שאלתי מאת ה' אותה אבקש שבתי בבית ה' כל ימי חיי, דאס איז לחזות בנועם ה' ולבקר בהיכלו. על כל פנים, ווען דער אייבערשטער האט געזאגט אנכי ה' אלוקיך נקבע אהבה בלבבם, דער דער שבועות און שבועות ברענגט אריין א אהבה אין אידישע קינדער. און ווען דער אייבערשטער האט געזאגט לא יהיה לך, מען האט שוין גערעדט ווייל אמונה מיט אהבה האט א קשר, שמע אזוי ווי דער חזון איש זאגט אז ווען איז א מענטש עובר אויף ואהבת, אז ער האט שוין אויסגעריסן חס ושלום די אמונה פון זיך, איז ער עובר אויף ואהבת. אבער כל זמן דער מענטש האט נאך אמונה, אפילו נישט אלעמאל האט ער די מוחין, הייסט נישט אז ער איז עובר אויף ואהבת. ווייל א מענטש וואס האט אמונה איז לא ימלט אז מדי פעם ס'קומט אין זמנים וואס יעדער איד ווערט דערוועקט דער ניצוץ און יעדער איד פילט דעם אייבערשטן, בפרט ווען ס'קומט א שבת א יום טוב. און בשעת דער אייבערשטער האט געזאגט לא יהיה לך נעקר יצר הרע מלבם, ווייל איזה אל זר שבתוך גופו של אדם הוי אומר זה יצר הרע, ווען מ'הערט שבועות ווי ס'שטייט אין חזל די זאכן אז ווען די אידן שטייען און מ'הערט אויס עשרת הדברות שבועות, זאגן די חזל ווערט ברעכנט דער אייבערשטער ס'ווערט ממש מעמד הר סיני, און ווען מ'זאגט אנכי ה' אלוקיך קען מען זוכה זיין צו אהבת השם, מ'זאל ליב האבן די תורה, און מ'קען זוכה זיין צו אמונה וואס דאס גייט צוזאמען, און ווען מ'הערט די לא יהיה לך קען מען בעטן דעמאלטס אין זין האבן עבודה זרה איז שוין היינט סייווי נישטא אבער ס'זאל נעקר ווערן די יצר הרע מלבם, מ'זאל. און דאס איז א געוואלדיגע ענין, און דאס קען אויך זיין, מ'האט שוין גערעדט באריכות, אז דער אייבערשטער האט געזאגט די גאנצע עשרת הדיברות, און אלעס איז געווען זכור ושמור בדיבור אחד, אבער בכלל שטייט אויף די גאנצע עשרת הדיברות אז ס'איז געווען בדיבור אחד, האט מען שוין מסביר געווען אז דער אייבערשטער האט געזאגט די גאנצע עשרת הדיברות, אבער און משה רבינו האט געהערט אלעס, אבער די אידן האבן געהערט נאר אנכי ולא יהיה לך, צו ווייזן אז די תכלית פון די גאנצע עשרת הדיברות וואס דאס איז בעצם כל התורה כולה, כל מצוותיך אמונה, די תכלית איז אמונה, אמונה מיט אהבה, אמונה מיט אהבה, וואס דאס איז די עיקר. און דאס איז די פשט וואס דער רבי ר' מיילעך ברענגט אראפ א מדרש וואס ס'שטייט וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמר זה אברהם, ווייל די פשט איז רש"י מסביר את כל הדברים האלה אז די גאנצע עשרת הדיברות איז געווען בדיבור אחד, פארוואס האט אויסגעפעלט דער נס אז דער אייבערשטער זאל זאגן די גאנצע עשרת הדיברות און די אידן זאלן נאר הערן אנכי ולא יהיה לך, צו ווייזן אז די עיקר איז אמונה. א מענטש גלייבט וועט ער שוין אנקומען בסוף של דבר צו אלעס. די עיקר דארף מען אריינצוברענגען אמונה. לאמר זה אברהם, אברהם איז מסירת נפש פון אמונה. דאס איז דער תכלית פון דער נס מ'זאל אנקומען צו אמונה. און אויף דעם איז מסוגל דער יום הקדוש והנורא מ'זאל אנקומען צו אמונה. די אמונה, אמונה הייסט אז מ'זאל כאטש וויסן אז מ'איז נישט בסדר. מ'זאל וויסן וואס מ'דארף זיין. מ'זאל, מ'זאל קענען לייגן א יעד. מ'זאל שטרעבן כאטש. און אז מ'וועט שטרעבן, און אז מ'וועט שטרעבן וועט מען אנקומען צו דעם. מ'וועט ענדיגן מיט דעם ענין וואס אזוי ווי עס איז דעמאלטס געווען אז די אידן האבן זוכה געווען צו די צוויי כתרים, מען האט שוין דערמאנט. אז נעשה ונשמע דא געווען לויט איין דעה אז ס'איז געווען אז אז די די כפה עליהם הר כגיגית האט אויסגעפעלט אויף די תורה שבעל פה איז זייער גוט, אז די תורה שבעל פה האט מען נאכנישט מקבל געווען דערפאר האט מען געדארפט נאכאמאל מקבל זיין, און די אידן האבן נישט געוואלט האט אויסגעפעלט כפה עליהם הר כגיגית. אבער לויט די אנדערע דעה ווי מ'האט שוין גערעדט באריכות אז די פשט איז די אידן האבן טאקע געוואלט אבער דאס איז נישט געווען מכוחות עצמם, דער אייבערשטער האט זיי אריינגעשיינט, אבער אזוי ווי דער אייבערשטער האט צוגענומען די הארה איז נתגלה געווארן דער אייגענער מהות אז ס'איז נאך געווען פארן תיקון השלם און באמת האבן נאך די אידן טאקע נישט געהאלטן דערביי און דער אייבערשטער האט דירעקט אוועקגענומען די הארה אז מ'זאל זיך מקבל זיין אז די חכמה איז נישט ווען ס'ברענט, די חכמה איז ווען מ'האט נישט קיין חשק. איז וואס דארף מען זיך מקבל זיין נאכאמאל? האסט זיך מקבל געווען ווען דו ווילסט, אבער איך וויל זיך מקבל זיין אפילו אין א מצב ווען דו ווילסט נישט. ס'איז געווען א ענין מ'זאל זיך מקבל זיין אן קיין חשק אויכעט. און דאס איז די ענין פון יראה ואהבה, ביידע סארט, איז טאקע געווען צוויי סארט קבלות. דאס איז די פשט, ונעשה ונשמע, דאס איז געווען די אור וואס די אידן האבן זיך אונטערגענומען פון אהבה, ונשמע קולו בא אל הקודש. אבער שפעטער געווען ונשמע פתגם המלך וואס דער אייבערשטער האט געמאכט מיט כח האט ארויפגעצווינגען, כי רבה דאס איז גרעסער, וכל האנשים אפילו ווער עס האט נישט געהאלטן פריערט אבער יעצט האט מען ארויפגעצווינגען אויף יעדן איינעם. דאס איז א געוואלדיגע כח וואס דאס באגלייט אונז די שבועות אלעמאל אז ס'דארף טאקע זיין מצד אחד נעשה ונשמע מיטן גרויסן ברען, אבער ס'דארף זיין א מענטש דארף וויסן אפילו אין א מצב וואס ער וויל נישט איז און פארקערט איז דאס איז די עיקר לפום צערא אגרא. דאס באגלייט אונז די שבועות. א מענטש דארף וויסן כסדר גייט אזוי די לעבן, גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. דער אייבערשטער האט רחמנות און שיינט אריין אויף אונז כסדר, אבער כסדר מאכט זיך אנדערע זמנים אויכעט, און דאס איז די עיקר. פארקערט די חוויות וואס אונז האבן יעצט שבועות און שבת, דאס איז נאר דלק, אבער די עיקר נחת רוח וואס דער אייבערשטער האט, איז אין די זמנים וואס ס'גייט נישט, און דער מענטש גייט מיט כח, כפה עליהם הר כגיגית, דאס איז די עיקר חשיבות אויבן. אבער אונז דארפן בעטן פונעם אייבערשטן אזוי ווי דער גאון האט געזאגט אז אוודאי די עיקר איז טאקע לפום צערא אגרא, איז פארוואס בעטן אונז אויף הרחבת הדעת? ווייל אונז אונז זענען שלא אל תהיו כעבדים על מנת לקבל פרס, דער אייבערשטער האט זיינע חשבונות אבער אונז דארפן בעטן אויף הרחבת הדעת ס'זאל אלעס גיין כשורה. און אויף דעם בעט מען שבועות מ'זאל קענען דינען דעם אייבערשטן אחר שאלתי בשמחה וטוב לבב, און זוכה זיין פארשטיין די תורה. על כל פנים וואס איז געווען די שני כתרים וואס די אידן האבן זוכה געווען פאר נעשה ונשמע, און די שני כתרים איז געווען, האבן שוין גערעדט אסאך מאל ענינים, איינס איז די בחינה פון יראה, און איינס איז די בחינה פון אהבה, איינס איז די בחינה פון תורה שבכתב, א בחינה פון נבואה, איינס איז די בחינה פון חכם עדיף מנביא תורה שבעל פה, און אזוי ס'איז אזוי דא נאך אסאך ענינים אין דעם, וואס יעדער איד האט די מדריגות לפום דרגא דיליה, און דאס איז די פשט פון דעם אז ס'שטייט אז מ'האט עס טאקע פארלוירן, אבער יעדן שבת געבט עס משה רבינו צוריק, דאס איז דרך הבעל שם, אוהבם נדבה, די ענין פון אהבה, דאס געבט נאר דער צדיק, דער צדיק קען עס געבן. און יעדן שבת יעדן יום טוב איז מען זוכה צו די מדריגה וואס ס'געהערט צום שבת און יום טוב, איז מען זוכה דורכן צדיק, וואס דער צדיק געבט עס צוריק, די בחינה שבת איז דא יראה ואהבה, דערפאר שבת דארף מען נישט, אינמיטן וואך דארף מען לייגן תפילין, וואס דארט איז דא די פרשה ראשונה איז אהבה, און די פרשה שניה דאס איז יראת העונש די עול מצוות, אבער שבת איז גענוג אז מען זאגט עס אבער מען דארף נישט לייגן תפילין, ווייל דער שבת אליין איז דא אהבה, דער שבת אליין איז דא אפילו עם הארץ אינו משקר בשבת כי אימת שבת עליו, אזוי ווי דער רמב"ם גיבט זיך ארויס, שבת יום טוב איז דאס דא פון זיך אליין, בפרט אז מען איז דבוק אין צדיק איז דער צדיק גיבט די מדריגה, שבת איז דא פון זיך אליין. מ'וועט ענדיגן מיט דעם, מ'האט שוין גערעדט אמאל פון דעם, אין איין פלאץ זעט מען אין מדרש אז די אידן האבן פארלוירן ביידע כתרים, אבער אין איין פלאץ זעט מען איבדתם את הנעשה לפחות גייט עס אכטונג אויפן נשמע. שוין גערעדט אסאך, אפילו דער נאכדעם וואס מען זינדיגט איז די מצוה האט שוין נישט די ערך אזוי ווי פריערט ולרשע אמר אלוקים, אבער כאטש מאך נישט קיין עבירות, כאטש מאך נישט קאליע. אבער דא איז יא משמע אין מדרש אז דער כתר פון נשמע דאס איז יא געבליבן. האבן מיר שוין מסביר געווען, מ'רעדט שוין נישט פון שבת, וואס שבת איז דא ביידע כתרים, אבער אפילו אינמיטן וואך, צו ליישר הדרים צו זאגן אז אלו ואלו דברי אלקים חיים, אז מצד אחד זעט מען אז ס'איז גארנישט געבליבן, און מצד שני זעט מען אז דער כתר פון נשמע דאס איז יא געבליבן. דער כתר פון נשמע דאס איז יראת שמים, יראת שמים איז געבליבן, אבער אהבת השם איז אוודאי אינמיטן וואך איז היינט שווערער זוכה צו זיין צו די אהבת השם וואס מ'איז זוכה שבת יום טוב. אבער וואס יא? די פשט איז אבער נאך א זאך אין דעם, ס'איז א גאנצן טאג איז שווער סיי אין יראת שמים און סיי אין אהבה, אבער דער אינדערפרי ווען מ'לייגט תפילין איז מען זוכה כאטש צו דעם נשמע, דער תפילין ברענגט א געוויסע אור, א געוויסע יראת שמים, א געוויסע אור ברענגט עס אויף זיך. שבת פעלט עס טאקע נישט אויס, איז דאס איז פשט דער נשמע, דאס איז א געוויסער קשר פון איד צום אייבערשטן, וואס די תפילין דאס איז געבליבן דער נשמע. נאר פארדעם איז עס געווען אפילו אן קיין תפילין, אבער נאכדעם איז געבליבן מיט תפילין, אבער על כל פנים ווען מען לייגט תפילין איז אפילו אינמיטן וואך איז איין כתר פון נשמע איז דא, א געוויסע ענין פון יראת שמים ברענגט עס, וואס דאס איז אוזר ישראל בגבורה. אבער היינטיגע צייטן דרך הבעל שם איז נתגלה געווארן דער ענין פון אהבה אתחלתא דגאולה ס'דא דער רבינו תם, וואס דער רבינו תם ברענגט די ענין פון אהבה אויכעט. און די אלע ענינים געבט מען די כוחות געבט מען אין שבועות. שבועות געבט מען אונז די כוחות, אבער אינמיטן יאר אז מען וויל זיך קענען אנכאפן מיט דעם, איז שבת יום טוב איז גרינגער, אבער אינמיטן וואך דארף מען משקיע זיין אין די קדושה פון תפילין, דער רש"י ודער רבינו תם, אזוי איז מען זוכה צו די ביידע מדריגות פון יראת שמים און פון אהבת השם. און דאס איז די פשט, עוטר ישראל בתפארה, לעטר את ישראל בתפארת המפארים אותך ביום שבת, ביז די אידן זענען שבת איז מען זוכה צו א כתר, וויאזוי איז מען זוכה? מיט דעם מיט די שירות ותשבחות, בתפארת המפארים אותך ביום שבת, ווייל דער ווייל עוטר ישראל בתפארה, וויאזוי איז מען זוכה צו א כתר דורך די ענין פון תפארה, און אינמיטן וואך איז דאך די בחינה פון תפילין, ווייל דאס איז די ענין פון כתר מלכות וואס והיה לבשר אחד תפארת און מלכות גייט צוזאמען, יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, די עוטר ישראל בתפארה גייט צוזאמען, מען לייגט עס אויף מען לייגט עס אויפן קאפ, וואס דאס איז די בחינה פון מלכות, און דאס גייט צוזאמען. איז דאס די פשט תפארת איז דאך א שילוב פון חסד וגבורה פון יראה ואהבה, און דאס איז דער עוטר ישראל, וואס איז די שני כתרים? חסד וגבורה. זאל דער אייבערשטער העלפן גייט אריין אין דעם שבת קודש, מען זאל קענען אריינגיין אין דעם שבת קודש, מתקן זיין די שבע שבתות תמימות, מען קענען מקבל זיין די תורה ווי ס'דארף צו זיין, און דער אייבערשטער זאל אונז געבן דורך די צדיקים, יעדער איינער זיין צדיק, יעדער איינער פארט צו זיין רעבן, מען זאל באקומען, און בעיקר טאקע די צדיקים וואס אונז האבן נאך געקענט, איז און זיי האלטן מיט, זיי קומען מיט אונז, זיך מיטהאלטן דעם שבועות, זיי ברענגען אונז די מדריגות פון אויבן, עליונים ששו ותחתונים עלזו, אויף יענע וועלט די נשמות אויף יענע וועלט האבן א מורא'דיגע שמחה פון נעשה ונשמע, און זיי העלפן פאר די תלמידים אויף די וועלט, זיי ברענגען אונז זיי ברענגען אונז אראפ אויף די וועלט, זאל דער אייבערשטער העלפן זאל אונז אראפברענגען די מדריגות פון אויבן, דער רבי קרעטשניפער רבי מיטן רב און אלע צדיקים. מען זאל קענען זוכה זיין צו פילן דעם שבועות, מען זאל זוכה זיין זאל אונז ברענגען ביידע מדריגות ביידע כתרים, מען זאל זוכה זיין צו יראת שמים וואס דאס איז די עיקר, און פון טאקע פון דארט טאקע מעלין בקודש זאל מען זוכה זיין צו אהבת השם, מען זאל זוכה זיין צו אלע ישועות, א פרייליכן שבת א פרייליכן יום טוב.